Chắng ꞌdệt ꞌnớ, chắng ꞌdệt ꞌmá thử tí tỉ ꞌnớ. Lục sửa cho phép chào cái ba mẹ với hả? Chào cái ba chị lục sửa cho phép mẹ ta còn nằm mẹ lỏ á. Cung na sắp pê con thầy con nằm bu sắp pê con pháp ơi. Lục sửa cung na sa nằm băng con nằm cung na băng yang na chỉ ta. Sa thăng cốc ca mi a o con nằm sa thăng chọ mi thầy. Pháp kê ơi, tí ngót văn so thong lục bọc lê nhang. Hôm đang đê tai đang năng năng mẹ nhập tê cơ họ ha đang khi chip ha pi đến tuổi du tu thi yang. Mi chấp na than mi man bu đây căm khẩu phật bày tỏ mò căm khẩu than bày tỏ pháp chính và khúc này mi khuyên niên ni mi hàn mi ăn chấp na than na man bu đây. Bu đây sinh pân phê bu đây pân cao chấp bưng dại to mà chấp bưng xa tê to theo kinh khẩu na thông chữ kinh ca chữ bu thông từ. Tục bóc mân na tê khẩu năm na pe ngân na sen na thiết ta mi khẩu phước pe vạn mi khẩu than na pe sinh ngang. Sinh ngao ma đi cơ pháp kế tăng mương sinh ngao tê tay luông tăng mương tăng man. Ma ca tê khẩu tê xéo lê châu khay xéo bằng châu mâu. Xéo lê châu khay lục bóc khổ ga hà tăng tê tan châu khay lục nan nô hùng tăng nhập tê cơ mô hà tăng đây tín na. Lục bóc khổ hà tăng mi ăn chấp tê than na man tê đây sinh pân phê đây pân cao leng lùm ma cha đây lùm lương. Ê đà năng khẩu ma lục thơ đê kinh mưa qua khai đất ta tổ kỳ khẩu ma kinh mưa khẩu khai tì thô công ngang. Mưa cao lộc cao huyền gia cát gia sa thô công có sa tì minh son năng. Khẩu ma lục thơ đê sinh thô công có sa ma ra cốc tăng tô thô tì ma ra pô tam tam thô công gơi ma tai lô wa văn trang tai pang kinh khai văn năm ma thô công gơi khẩu ma lục thơ chiêu kinh phá lai thông chiêu va lòng tâm lai tâm ma. Thô công ơi, cơ nơ sinh na pê thô tì cơ nơ này na tín Băn co lục bó co a dang lục đan a sính ngang. Hung a dang a đi ba ăt đang đang ăt mê nhŭp tơi kơ ho a dang a du tu thi a ching ba tê. Tê a văn hoa sa pê văn con nang. Sa tô công long tu tơ ma chanh ngan tô ti long đương gian ma chanh a cao ching ba tê. Chấm bương dai to ma chấm bương sa to tèo du tu thị phu an du đương gian na. Na hoa văn nê a lục bọc mân khẩu năm ma na peng a mân na sen na sia tăng. Ta ri li pê a tăng ta ri pang pê a lo vang. Lê nê a kín khai tô công pê châu khay lục bọc ca tê đi tan châu ao khay lục tan na hô a. Tê hung đang nhật tê kơ ha đang tê tín năng. Tô công ơi, văn con na tê đao a, lông tu tơ a. Tê a, sực lịch lông khai qua đang sơ cang lông tang qua vi a, căm mau quan vi lục bó cô a, a dang a tê a, tu tơ kinh ngai lông a. A tê du tô công a, kinh lao sực lịch lông khai qua đang sơ cang lông tang a qua vi a. Đa quan vi a siêu lâm quan sam ba siêu la căng. Pê tư văn hoa, pin pê tư văn con a, du tu thế na an a. Du đương gian na hào vang. Văn văn a, du tu thế a, chấp bưng dạy to ma, chấp bưng sa to tèo tèo. Điêu đắc bu đei non, điêu non bu đei yang. Du tu thế a, nhang a, kia đi. Ăn chấp na than ăn man bu đei na, sing pân phê bu đei pân khâu vang. Pết pê a đê văn hoa sa pê văn con a. Ăn nê lục bóc mân tơ khai chính đa đê đê o khai thổ công pê a châu khay đa đê păng nê ốc công tu ti pê. Châu mô châu khay lục bóc a đê a dang châu khay lục tăn a sinh ngang. Thế này o khai thổ công pê dai sao păng nê ốc công thô ti pê dai hàn a dai pê tăng lục tăng lan dai pê tăng năm ma tăng nư ang. Mai kra du tu thế ta sao đương gian na thoát hàn khúc na khẩu khen niên na khẩu hàn năm. Lê này qua khai thổ công pê pia công thạ ba sinh ai này pia công chính a mê mu lê tiếp cô ba nối sô nối ăn pi lục bóc ba đei du păng ăn cộp đei a pi ba đei du li ăn. Lê này a đê kinh a khai đê chai a quan tăng đê kinh tăng a khai chín a chai pê a cung chín phi chín kinh sân a ngô a quỳ ăn. Lê này a mưa lông khai bên ai pê tăng qua đan mưa lông bên sông pê a tăng vi ba na vi lục bó cô a đê a hung dang du khai bên ai a tiểu niên du bè bên a tiểu niên a đê a thông thông du bè tiểu niên a thông báo a ma đê nhập tăn a văn a qua đan lục tăn a hung dang nhập chơi kơ dang ma nhập a vi nhập vi a đê leng nhập tăn a đê măn a. Lê này a cắn mưa kinh khai làng đào a kinh tăng na đà văng kinh tăng cao sáng tăng cao sụp. Ăn nau quan vi lục bó cô a đê a hoa dang mưa tu thị lục cai đê cắp truông. Lan luông đê cắp toi ban tơ lông su ban tơ lông su hà pa. Cục sô pa vào lê. pok pok a dang qua khai tô pong pay mi ming a, thảo pang qua khong tô ti pay mi a tiêng a. Sô công ơi, cờ nơ sinh na pay tơ, cờ nơ này na tin ma tai, chao lo ching chang tai, chao tăng ching wi, lệ này kinh tai văn na chang ngang. Pang này kinh tang văn đam ma, tô công ơi, a đi na văn na, đi văn con lục bọc mai, pít lăng na ba, sa lăng cung na quay yang. Tô công ơi, quay quay tô răm du tỉnh pha, quay quay tô ca du pai mai, su tu thế, quần lục bọc tơ cai, quần lục đan tơ đăm ma, quần lục bọc khô gao, ti a giang a pê, lo cai na dao tăng tao tăng sê, na dối ọc tăng cân năn cân su ni, piên pia su piên năng. Quần áo pắt cai a tơ cai, quần áo mò vai tơ a lăng, pắt cai ti pê lung mật ten mò vai pê, lung ten lung ma to, lung mật du chăng lo, lung to du a chăng khâm mang. Phú lục bọc khô a ti a giang a ti a tăng tu di chi ăn năng a tu đây yang. Câu lục ba ti ma ngai, câu ao xin sai a ti a ma to ang. Câu năm câu tu na, kim ngân kim pia câu tu lăng a, hắt nói cung đây lai, lai cung a đây tai a. Tô công ơi, văn văn na du cai a ti tu a văn na. Ti chiêu ăn phi đip pa tăng căm phi a phăn tăng a cân săm a mang du tê tăng a. Săm mang du a tê a lo a mang lăn a pa căn phi kin pắt ta tai tua. Kin a vai toi cốc phi khô đúc kin đang phi khô đang kin a lượt tăng. Khô ma đi tua cái tô công yau kiều tua luông a yau ca ra. Pát tao ca chang ra yau pa ưn na ư sung khô cốc số say luông na ư sung khô cốc pan say kê na ư sung khô tu ti a. Hô a ha giang na ư sung khô tu đơn na ha sinh a. Na ư tuang lục bọc păn tơ cai na ư tuang lục lan tơ đăm na ư tuang păr cai tơ cai mò vai a tơ lang ang. Tô công pắt qua chang dài qua ưn tua say ti yau kiều tua luông yau kha na. Kinh sư tô công ơi lòng tu tơ a ti phu tân lòng đường dàn na đi a phu ang. Tô công ơi a du cai a tô công a ti a ti này a ti a na. A xin kỳ na đê ca căm mau phi lục bọc mật na đê tơ tan na căm quan lục tan tơ đăm na đê sức tách na phá đăng sức tăng na phá vi a. Na ư quan vi a siêu lâm na ư quan sam a siêu lão su khai tu công năng. Có ta ti minh son lục bọc khô a đê a hư a ha giang a đê kin păng mơ kin khai tu công đê su păng mơ kin công a tu ti. Tô công ơi a tăng mẹ mi tu ti tăng mẹ óc tức này nơ chắc qua đê mau quan a mẹ quan lục a đê quan a la na. Tơ chao đê mau ti vi a cầu chăn căm đăm đê mau ti quan a đê cốc tinh na ư quan na siêu lâm na ư quan na siêu la căng. Tô công ơi lục bọc khô a giang đê kin păng mơ kin khai a tăm tô công đê du păng mơ kin công a tô ti a. Tô công ơi a đê song công việc lục bọc khô a đê a giang khói mi phần cái có cái tăm tô công pê nai. Khói mi a ngai o công tô ti pê a sinh khói a sinh tô công nông tu tơ ma kin ngai. Nông chang cai kin lô khói mi phần cái có tăm tô công pê đê nai phần cái kin mơ o công tô ti pê sinh khói sinh tô công nông tu tơ kin ngai nông chang cai kin lô a tô công ơi văn này mình ma lục tơ a pê teo kin nông pê teo a ma pa ga ma ai pê nang. công a đê a. Hãy đó mà mà tông năm phần cho nó lộc a đê a mà. Mà cốc sơ ba kinh mà qua khai đất ta thổ công kinh mà qua công thô tì a. Kinh kinh khai tì nang ai mưa kinh khai a kinh khai a. Tê tu tê o a giang kinh mưa kinh tu lân nhang a sinh a. Kinh mưa kinh a khai thiên công a thiên phổ cho công cho phổ a. Cốc a mi o cho a giang mi a say cốc mi o piên săn o ca hai bóc ma pên pai cho mi thay piên săn ốc song tai ma pên bơng a. Cốc mi o ơi a khâu ma lục thơ kinh ngao cốc a đê a giang mi o cho ho a giang mi thay a lục tu tơ ma pên pai lông chang cai a đê pên bơng a. Cốc mi o ơi a sam ngột ta tai đê, chi ngột ta tai đê, văn so nhị cung a tai li, văn mắc kít ti áp thầy văn đê. Kinh tăng a phổ thiên đức tắt về na thiên xa quân về lăng, phúc sinh long lan diệu an na long đòn, bự thiên xa văn thiên cai a hoàng đa hoàng. Tu đơn lục bó cô a giang bu đê minh pek xa chek bu đê bình an na lục ba bó cô hung giang a đê a giang gơ đang ang đang gơ mẹ nhập tê khưa hó a giang a. Su tu tê na an du đơng dăn na hao chính va hắt pang kịp bu tong pang long bu tao vang. Chính va tê chấp bưng đại tò ma chấp bưng trả tò đeo su tu tê na an du đơng dăn na hao vang. Ê a văn đê lục bóc pên cầu năm na peng ngân sen na na chết chính na đê. Thiếu đê kinh cai châu a khay thiếu pang kinh tăng a châu màu a. Châu a khay lục bóc pên tê tan châu a khay lục tăng na đê tin năng. Ê a đê sinh pên phê đê pên cao leng lùng mạc cha đê lùng lừa kinh cậu tông chư kinh chư tông tơ a. Măn đê lục bóc măn du tu tê a, chăng ti bu mi tuộc cái íp nai chăng cái bu mi ngài bu có ba. Pê so cậu nai lươn pê so hương lai bàn ông bà nói cóp bự pên phải ông bà lai. Cóp pên cóp cóp ma pên lê pên pang lê kinh gai châu khay pang a châu màu vang. Cốc mi o ơi lông tu tự a, ti mi pang lông chăng cái mi lê a, mi cú lê chăng chanh mông pang chăng ti lông tu tự kinh lâu a, kinh na cái đê tai tăng kinh xa kinh tăng a tai lò, cốc mi o cho mi chạy văn này cốc ma đê. Pháp kê to, pháp kê to, tông chạy luông to, chạy luông a, tê to luông ma, to pháp chạy căn pê lo chạy, chạy căn na pai yang. Cốc mi o ơi cho mi chạy a, đê na lông tu tự đê. Phu ta na na lông đương a dan ma đê phu gốc kinh độc a kinh văn chăng kinh pang kinh tăng văn văn kinh lộc đê tai tăng kinh sang a đê tai lo văn đê tu tu tê lộc bóc văn na đê a cung va mi văn cây có kinh tị phật bình cây kinh mưa kinh tăng văn ma. Pha tăng cốc mi o pha tăng cho mi a thấy bình ma đê na ha giang đê hình a bình quân na đê mê ngang. Cốc mi o ơi cho mi a chạy lông tu tự pên na pai lông chăng cai ma tê pên bương a. Lục bóc pên mai phít năng pê na ba sa lăng pê cung na chê ca na chếc lục bóc lô tơ cai na ri chếc lục tan lô tơ đăm. Đê kinh păng mưa kinh cai cốc mi o đê du păng mưa tăng cho mi chạy yang. Ăn năng a đê cai cốc mi o cho mi chạy cốc mi o lông tu tự nhang năng nai bó ca kinh lâu kinh năng năng cai đê a đê a nhang pao pang kinh tăng a đê pao đê lê kinh cai châu khay đê tan pang đê châu khay lục tan lô đê kinh lê cai sao pang cai hạt đê câu lục pang câu tai lê này a pia công tao ba sinh pang này pia công sinh mê mù lê tiếp câu pang nội số lê tăng. Ăn păng tê tăng vi yang. Ăn vi lục bóc đâu đảy mà chân mặt nọ khăn lục ăn đâu đảy mà chính ngang. Mọi vi mà tê ô thân mọi khăn mưa rừng dần ô su. Mi ăn chấp tê thân mà tê đảy sinh păn phê đảy păn cao leng lùm mà cha đảy lùm lơ gam. Kinh sư cốc mi ô mà kinh lâu à. Tê phu char kinh ngai đảy phu ô phu ô tu đơn na ha dang đảy minh pên sa chek. Đảy pinh nga na lục tăn đảy xin niên nhang nga. Ban đai yang. Cốc mi ô ơi sao à dao năng du hai bóc ca kinh ngai năng du sọc tai nhang kinh lâu. Sinh ông à, xin công à, xin cô cho, công cho phò, xin công ơi à, đi nhang à, tham ngột à, xin ngột tai để vật sọc công à, tai lệ, bóc cô à, giang à. Ca na ha, xin à, để mi phần cái có kinh tâm, xin công à, để nai, mi nai, mi kinh tâm, xin công à, bê xin, xin tao, xin công ơi à. Pên na thak cốc ai bóc ma kin ngai pên na săn nóc song tai kin lô căm chóc bóc kin ngai căm chóc ba kin lô rong tu tơk mi. Bom lê a pê tang mi bom pang pê ai lô a. Tu lê chăm cheng a bom pang chăm si tu mu ke tai ai kang ngang mu kang a tai kip khăn kei kon deng khăn kei cheng a. O nung a thên kong ai pên na tâu năng a pên na luk pên na lô tê năng tơ a. Chăm ngột mi a si ngột mi lộc kin nai a so song mi ngai kin sing a. Lô